Karua ni vola i Samuela, wase 16. Ia ni sa sivia vakalailai na ulunivanua ko Tevita, raica, sa mai tavaki koya ko Sipa na tamata i Mefiposece, a sa rua na asa sa vakaivodovodo, a rau sa kauta e 200 na ibuli madrai, ka 100 ni soso vua ni vaini, ka 100 na vua ni kau e laukana ena vula ikatakata, ka dua na tavaya waini. A sa kaya vei Sipa na tui, A cava ko sa kauta mai kina na ka oqo? A sa kaya ko Sipa, O irau na asa, me vodo kina na nona lewe ni vale na tui, kei na madrai, kei na vua ni kau e laukana ena vula ikatakata, me ra kania na cauravou kei na waini, me gunu kina ko koya sa malumalumu mai veikau. A sa kaya na tui, E vei na luvena na nomu turaga? A sa kaya vua na tui ko Sipa, Raica, sa tiko mai Jerusalemi, ni sa kaya, Ena vakasuka mai vei au edaidai na matanitu i tamaqu ko ira na mataqali i Isireli. A sa kaya vei Sipa na tui, Raica, sa nomu na ka kece ga ka nei Mefiposece. A sa kaya ko Sipa, Au sa vakarokoroko meu kune loloma e matamuni, noqu turaga na tui. Ia ni sa yaco ki Peurimi ko Tevita na tui, raica, sa curu yani mai kina e dua na tamata ni dua na vuvale ena mataqali i Saula, na yacana ko Semeai, na luve i Kira, sa curu yani ka ruru lako ga. A sa vakaviriki Tevita ena vatu, kei ira kece ga na tamata i Tevita na tui. A ra sa tiko kece ga na tamata kei ira kece na tamata qaqa ena ligana imatau kei na ligana imawi. A sa vakarukaka tiko ko Semeai ka kaya, Mo lako tani, mo lako tani, o iko na tamata dauveivakarusai, na tamata ni vu ni ca. Sa sauma vei iko ko Jiova na dra kece ga ni mataqali i Saula, o koya ko sa kena isosomi. A sa solia ko Jiova na matanitu ki na liga i Apisalomi na luvemu. Ka raica, ko sa vauci ena nomu ca, ni ko sa tamata dauveivakarusai ko iko. A sa kaya vua na tui ko Apisai na luve i Seruaia, A cava me rukaka kina na noqu turaga na tui na koli mate oqo? Meu lako mada ka taya cavuka na uluna. A sa kaya na tui, A cava vei kedatou, oi kemudrau na luve i Seruaia? Me ruru ga vakaoqo ko koya ni sa kaya vua ko Jiova, Mo rukaki Tevita, ko cei me na kaya, A cava ko sa cakava kina na ka oqo? Sa kaya tale ga ko Tevita vei Apisai kei ira kece ga na nona tamata, Raica na luvequ, o koya ka lako mai na yagoqu, sa qarai au meu mate. Sa dodonu vakalevu cake vei koya na Penijamini oqo. Dou laivi koya ga me ruru tiko, ni sa kaya vua ko Jiova, Ena raica beka na noqu rarawa ko Jiova, ka caka vinaka vei au ko Jiova ena vuku ni nona ruru edaidai oqo. A sa lako tiko ena sala ko Tevita kei ira na nona tamata, a sa lako tu me donui koya tiko ko Semeai ena yasa ni ulunivanua. A sa ruru lako ga ka vakavirika ena vatu, ka kaburaka na kuvu ni qele. A sa yaco yani na tui kei ira kece ga na tamata era lako vata kaya, ka ra cegu oca, a ra sa vakacegu mai kea. A sa lako ki Jerusalemi ko Apisalomi kei ira kece ga na Isireli. A sa lako vata kaya ko Aitofeli. Ia ni sa lako mai vei Apisalomi ko Usai na Ariki, na nona itau ko Tevita, sa kaya vei Apisalomi ko Usai, Me bula na tui, me bula na tui. A sa kaya vei Usai ko Apisalomi, Oqo na nomu loloma vua na nomu itau, oi, a cava ko a sega kina ni lako kei na nomu itau? A sa kaya vei Apisalomi ko Usai, E segai, o koya sa digitaka ko Jiova kei ira na tamata oqo, kei ira kece ga na Isireli, au na totaka ko i au, ka na tiko tale ga kaya. Ia ko cei tale meu qarava? Sa sega li ni koya na luvena? Me vaka kau a qaravi koya na tamamuni, kau na vaka tale ga kina vei kemuni. A sa kaya vei Aitofeli ko Apisalomi, Mo tukuna mada se cava meda kitaka. A sa kaya vei Apisalomi ko Aitofeli, Mo curu mada vei iratou na watina lalai na tamamuni, o iratou ka laiva ko koya me vakatawa na vale. A ra na rogoca kece ga na Isireli ni ko sa velavela vei tamamuni, ena qai vakaukauwataki na ligadra kece ga era tiko vata kei kemuni. A sa biriki vei Apisalomi e dua na vale laca e dela ni vale dina. A sa curu ko Apisalomi vei iratou na watina lalai na tamana, e matadra kece ga na Isireli. Ia na ivakavuvuli ca i Aitofeli ka dau vakatavuvulitaka ena veisiga koya, sa dau vaka ni sa dua sa taroga na vosa ni Kalou. Sa vakaoqo na ka kece ga sa vakatavulica ko Aitofeli vei Tevita kei Apisalomi tale ga. Wase 17. A sa kaya vei Apisalomi ko Aitofeli, Meu digitaka mada e le 12 na udolu na tamata, ia kau na ia ka cici muri Tevita ena bogi oqo. Ia kau na vauci koya ni sa cegu oca ka liga malumalumu. Ia kau na vakarerei koya, ka ra na dro na tamata kece ga era tiko vata kaya. Ia kau na mokuti koya duadua ga na tui. Ia kau na kauti ira tale mai vei iko na tamata kece ga, ia na tamata ko sa qara, sa vaka na nodra lesu kece mai. Sa na qai vakacegu na tamata kece ga. Ka sa vinaka sara na vosa vei Apisalomi vei ira kece tale ga na qase ni Isireli. A sa kaya ko Apisalomi, Me tei kacivi mada ko Usai tale ga na Ariki, me da rogoca tale ga na ka e kaya ko koya. A sa lako mai vei Apisalomi ko Usai. A sa vosa vua ko Apisalomi ka kaya, Sa vosa vakaoqo ko Aitofeli, Sa vakaevei, me da muria na nona vosa se segai? Kevaka e segai, mo vosa mai ko iko. A sa kaya vei Apisalomi ko Usai, Sa sega ni vinaka na ivakavuvuli sa tauca ko Aitofeli ena siga oqo. Sa kaya tale ga ko Usai, Ko ni sa kilai tamamuni kei ira na nona tamata, ni ra sa tamata qaqa ko ira. A sa rarawa sara na yalodra, me vaka e dua na pera sa tobo na luvena mai vanua. A sa tamata ivalu ko tamamuni, ka na sega kina ni moce vata kei ira na tamata. Raica, sa na vuni tu ko koya ena dua na ikeli se dua na tikina tani. Ia ni na bale ko ira eso ni sa qai ia, ena kaya ko koya sa rogoca, Raica, sa dua na moku levu vei ira na tamata era muri Apisalomi. Ka na waicala sara kina ko koya tale ga sa qaqa, ka sa vaka na yalo ni laioni na yalona, ni sa kila ko ira kece ga na Isireli ni sa tamata qaqa ko tamamuni, a ra sa tamata qaqa ko ira era sa tiko vata kaya. O koya oqo kau sa kaya kina me ra soqoni vata vei kemuni ko ira kece ga na Isireli, mai Tani ka yaco sara ki Pierisepa, me vaka na mata ni nuku mai matasawa na kedra lewe vuqa. Ia mo ni lako tale ga ena ivalu ko i kemuni. Ia eda na vauci koya ena dua na tikina sa na kune kina ko koya. Ia eda na qai sikiti koya sara me vaka sa tau ki na vanua na tegu. Ia ena sega ni vo ko koya se dua vei ira kece ga era tiko vata kaya. Ia kevaka sa curu ko koya ki na dua na koro, era na qai kauta mai na dali ki na koro koya ko ira kece ga na Isireli. Ia eda na yarataka ki na uciwai, ka na sega tale ni kune mai kea e dua na vatu lailai. A sa kaya ko Apisalomi kei ira kece ga na Isireli, Sa vinaka na ka sa vakavulica ko Usai na Ariki, ka ca na ka sa vakavulica ko Aitofeli. Ni sa lewa ko Jiova me vakawaletaka na ivakavuvuli vinaka i Aitofeli, ka me vakayacora ko Jiova na ka ca vei Apisalomi. A sa kaya ko Usai ki vei rau na bete ko Setoki kei Apeaca, Sa vakaoqo na ivakavuvuli i Aitofeli vei Apisalomi kei ira na qase ni Isireli, a sa vakaoqo na noqu ivakavuvuli. Ia drau talaki kusarawa mada ka tukuna vei Tevita ka kaya, Mo kakua ni moce ena bogi edaidai ena buca ni veikau. Mo lako vakatotolo sara ki tai kadua, de sa tilomi sara na tui kei ira na tamata kece ga era sa tiko vata kaya. Ia erau a tiko ko Jonacani kei Aimaasi mai Eni-rokeli. A sa lako e dua na vada ka tukuna vei rau, ni sa tabu me rau raici ni rau sa curu ki na koro, ka rau a laki tukuna vei Tevita na tui. A sa raici rau e dua na cauravou ka tukuna vei Apisalomi. Ia rau sa vakariri sara yani ka laki curu ki na nona vale e dua na tamata mai Peurimi. A sa dua na ikeli wai e nona loma ni bai, a rau a lako sobu kina. A sa ia na yalewa ka tevuka na iubi ki na sulu ni keli wai, ka kaburaka e delana na sila sa qaqi oti. A sa sega ni kilai kina na ka koya. A ra sa lako mai vua na yalewa ki vale ko ira na tamata i Apisalomi. A ra sa kaya, Sa i vei ko Aimaasi kei Jonacani? Sa kaya vei ira na yalewa, Erau sa qalo kosova na uciwai. Ia ni ra sa qara ka sega ni kunea, era sa lesu tale ki Jerusalemi. Ia ni ra sa lako yani, erau sa lako cake mai na ikeli wai ka laki tukuna vei Tevita na tui. A rau sa kaya vei Tevita, Mo dadavu tu ka lako vakariri ki tai kadua ni wai, ni sa vakaoqo na nona ivakavuvuli ko Eitofeli me caka vei kemuni. A sa cavutu ko Tevita kei ira kece na tamata era tiko vata kaya, a ra sa qalo kosova na Joritani. Ia ni sa kida na mataka, sa sega ni vo e dua sa sega ni qalo kosova oti na Joritani. Ia ko Eitofeli, ni sa raica sa sega ni vakabau na ka sa tukuna ko koya, sa vauca na ivodovodo ki na nona asa, ka sa ia, ka lako yani ki na nona vale, ki na nona koro, ka tataunaka na nona ka kece, ka qai kukunataki koya. A sa mate, sa bulu e na ibulubulu ni tamana. A sa yaco ki Meaneimi ko Tevita, a sa qalo kosova na Joritani ko Apisalome, ko koya kei ira tale ga na Isireli era sa tiko vata kaya. A sa lesi Amasa ko Apisalome me turaga ni valu me isosomi kei Joapi. Ko Amasa, koya na luvena e dua na tamata, na yacana ko Jicera, e dua na luve i Isireli. O koya ka curu vua na luve i Neasi ko Apikali, na taci i Seruaia, na tina i Joapi. A ra sa tiko ko ira na Isireli kei Apisalome e na vanua ko Kiliati. Ia ni sa yaco ko Tevita ki Meaneimi, ko Sopi na luve i Neasi mai Rapa, ka nodra na luve i Amoni, kei Mekiri na luve i Amieli mai Lotipari, kei Pasiliali na kai Kiliati mai Rokilimi. Eratou sa kauta e so na imocemoce, ka so na peseni, ka so na bilo qele, na witi tale ga kei na parile, kei na madrai droka, kei na sila sa tavu, ka so na pini, kei na pini tani sa tavu, kei na oni, kei na uro ni waini sucu, ka so na sipi, kei na waini sucu ni pulumakau sa buli, me kei Tevita, ka me kedra na tamata era tiko vata kaya. Ni ratou sa kaya, Era sa via kana na tamata, a ra sa malumalumu ka via gunu mai na veikau. Wase 18. A sa wilika na tamata era tiko vata kaya ko Tevita, ka lesia e so me nodra turaga na veiyauyau dolu, ka so na nodra turaga na veiyaya drau. A sa talai ira na tamata ko Tevita e dua na kena wase me lewai ira ko Joapi, kei na kena ikarua ni kena wase me lewai ira ko Apisai na luve i Seruaia na taci Joapi, kei na kena ikatolu ni kena wase me lewai ira ko Itei na kai Kaca. A sa kaya vei ira na tamata ko koya na tui, E dina au na lako vata tale ga kei kemuni. A ra sa kaya na tamata, Mo ni kakua ni lako yani, ni na ka wale ga vei ira kevaka keimami sa dro, ena ka wale tale ga vei ira kevaka sa mate e dua na kena wase vei keimami ni keimami wase rua. Ia koi kemuni, ko ni sa tautauvata kei na le 10,000 vei keimami. Ia sa vinaka cake mo ni vukei keimami mai na koro. A sa kaya vei ira na tui, A ka ga e vinaka vei kemuni kau na cakava. A sa tu voleka ki na matamata ni koro na tui, a ra sa curu yani vakayaya drau ka vakayaya udolu ko ira na tamata kece ga. A sa vakaroti Joapi kei Apisai kei Itei ko koya na tui, ka kaya, Mo ni lewa vakamalua vua na cauravou, io, vei Apisalomi ena vukuqu. A ra sa rogoca ko ira na tamata kece ga, ni sa vakaroti iratou kece ga na kapiteni ni valu ko koya na tui ena vuku i Apisalomi. A ra sa curu yani na tamata ki vanua me ra vala kei ira na Isireli. A sa ia na ivalu mai na veikau mai Efireimi. A ra sa moku mai kea ko ira na Isireli, ni ra mokuta ko ira na tamata i Tevita. A sa dua kina na moku levu ena siga ko ya, io, sa le rua na oba, ni sa veiseyaki na ivalu ena vanua taucoko ko ya. A sa lewe vuqa sa mate ena veikau ena siga ko ya, a ra sa lewe lailai sa mate ena iseleiwau. A sa sota kei ira na tamata i Tevita ko Apisalomi. A sa vodo lako ko Apisalomi ena meule. A sa lako na meule ena ruku ni dua na vu ni oki levu, sa levu na tabana. A sa tao na drau ni uluna ena taba ni oki. A sa lili toka ko koya ena macawa ni lomalagi kei vuravura. A sa lako ga na meule ka vodo kina ko koya. A sa raica e dua na tamata ka tukuna vei Joapi ka kaya, Raica, kau a kunei Apisalomi ni sa lili toka ena dua na vu ni oki. A sa kaya ko Joapi vua na tamata ka tukuna vua, Oi, ko a kunea, ka cava ko a sega kina ni mokuti koya mai kea ki na qele? Kau a qai solia vei iko e 10 na siliva ka dua na ivau ni tolo. A sa kaya vei Joapi na tamata, Kevaka kau sa rawata e ligaqu e 1000 na siliva, au na sega ni dodoka na ligaqu vua na luvena na tui, Ni sa vakaroti iko kei Apisai kei Itei, ko koya na tui, ni keimami a rogoca tiko, a sa kaya, Dou dui maroroya vinaka na cauravou ko Apisalomi. Ia, kevaka kau a cakava na ka ca, a vakamatei koya, a sa sega e dua na ka me vuni vua na tui. Ia ko iko, ko na qai sega tale ni totaki au. A sa kaya ko Joapi, Meu kakua ni wawa tiko vakaoqo kei iko. A sa kauta e ligana ko koya e tolu na moto leleka, ka cokataka ki na uto i Apisalomi, ni sa bula tiko ena loma ni oki. A sa le 10 na cauravou eratou colata na iyaragi i Joapi, a ratou sa vakavolivoliti Apisalomi ka mokuta, ka vakamatea. A sa uvuca na davui ko Joapi, a ra sa lesu tale mai na tamata me ra kakua ni muri ira na Isireli, ni sa tarovi ira na tamata ko Joapi. A ra sa kauti Apisalomi ka biuti koya ki loma ni dua na ikeli levu ena veikau koya, a ra sa binia kina e dua na ibinibini vatu levu sara. A ra sa dui dro ko ira kece ga na Isireli ki na nona valelaca. Ia ni sa bula tiko ko Apisalomi, sa vakaduria cake vua e dua na duru mai na buca ni tui, ni sa kaya ko koya, Sa sega na luvequ tagane me nanumi kina na yacaqu. A sa vakatoka na duru ena yacana, a sa vakatokai na ivakananumi kei Apisalomi, ka yacova na siga oqo. A sa kaya ko Eimaasi na luve i Setoki, Meu cici mada ka tukuna vua na tui ni sa cudruvaki koya ko Jiova vei ira na nona meca. A sa kaya vua ko Joapi, Mo kakua ni laki tukutuku edaidai, ia ko na laki tukutuku e duatani na siga. Ia mo kakua ni laki tukutuku edaidai, ni sa mate tu na luvena na tui. A sa kaya vei Kusi ko Joapi, Mo laki tukuna vua na tui na ka ko a raica. A sa cuva sobu vei Joapi ko Kusi, a sa cica yani. A sa kaya tale vei Joapi ko Eimaasi na luve i Setoki, Veitalia ga, ia meu cici vuri Kusi mada tale ga ko i au. A sa kaya ko Joapi, A cava ko na cici kina na luvequ, ni sa sega vei iko na itukutuku e yaga? E sa kaya ko koya, Veitalia ga meu cici mada. A sa kaya vua ko koya, Mo cici ga. A sa cici ko Eimaasi vaka ki na buca, a sa sivi Kusi. A sa tiko ko Tevita ena macawa ni matamata ni koro ruarua, a sa cabe cake na ivakatawa ki na bai, ki na dela ni matamata ni koro, a sa ta cake ka rai yani, ka raica e dua na tamata sa cici duadua ga mai. A sa kaci mai na vakatawa ka tukuna vua na tui. A sa kaya na tui, Kevaka sa lako duadua mai ko koya, sa na dua na itukutuku vua. A sa lako vakatotolo ko koya ka toro voleka. A sa kunea na ivakatawa ni sa cici mai e dua tani tale na tamata. A sa kaci na ivakatawa vei koya na ivakatawa sa qarava na matamata ni koro ka kaya, Raica, e dua tale na tamata sa cici duadua ga. Sa kaya na tui, Sa kauta tale ga mai na itukutuku ko koya. A sa kaya ko koya na ivakatawa, Au sa raica na nona cici sa liu mai ni sa vaka na cici i Eimasi na luve i Setoki. A sa kaya na tui, A tamata vinaka ko koya. A sa kauta mai na itukutuku vinaka. A sa kaci ko Eimasi ka kaya vua na tui, Sa vinaka tu. A sa cuva vakatoboicu ki na qele ena mata ni tui ka kaya, Me vakarokorokotaki ko Jiova na nomuni Kalou, o koya ka soli ira mai na tamata era a dodoka na ligadra vei kemuni na noqu turaga na tui. A sa taroga na tui, Sa vinaka tiko na cauravou ko Apisalomi se segai? A sa kaya ko Eimasi, Ni sa tala ko Joapi na nona tamata na tui, kei au na nomuni tamata, au a raica e dua na ue levu, ia kau a sega ni kila na kena ibalebale. A sa kaya na tui, Vakatikitiki mada ka mo tu ki ke. A sa lako vakatikitiki ko koya ka tu vakadua. Ka raica, sa lako mai ko Kusi. A sa kaya ko Kusi, Sa dua na itukutuku na noqu turaga na tui. Sa cudruvaki kemuni edaidai ko Jiova vei ira kece ga era tu cake me ra vala kei kemuni. A sa taroga vei Kusi na tui, Sa vinaka tiko na cauravou ko Apisalomi se segai? A sa kaya ko Kusi, Me ra tautauvata ga kei na cauravou ko ya ko ira na nomuni meca na noqu turaga na tui, kei ira kece ga era tu cake me vakacacani kemuni. A sa rarawa vakalevu sara na tui, a sa cabe cake ki na vale ki dela ni matamata ni koro, ka tagi. A sa kaya vakaoqo ni sa lako tu, Isa lei na luvequ Apisalomi! Isa na luvequ, na luvequ Apisalomi! Keu a mate me kemu sosomi, ke sa vinaka, isa Apisalomi na luvequ. na luvequ. A sa tukuna vei Joapi, Raica, sa tagi cake Apisalomi, ka yasovaka tiko ko koya na tui. Ia sa yaco na veivakabulai e na siga ko ya, me ka era tagi kina ko ira kece ga na tamata, ni ra sa rogoca ko ira na tamata e na siga ko ya, ka vaka, Sa rarawa na tui e na vuku ni luvena. A ra sa lako lo ki na koro e na siga ko ya ko ira na tamata, me vaka na nodra lako lo na tamata era sa madua ni ra dro e na ivalu. A sa pulotaka na matana na tui, ka qoqolou vodomuilevu na tui, Ulei Apisalomi na luvequ, ulei Apisalomi, ulei na luvequ, na luvequ. A sa lako mai ki vale vei koya na tui ko Joapi, ka kaya, O ni sa vakamaduataka edaidai na matadra kece ga na nomuni tamata, o ira ka vakabulai kemuni, kei iratou na luvemuni tagane, kei iratou na luvemuni yalewa, kei iratou na watimuni, kei iratou na watimuni lalai. Ni keimami sa lomani ira era sa cati kemuni, ka cati ira era sa lomani kemuni. Ni kemuni sa tukuna edaidai ni sa ka wale ga vei kemuni ko ira na turaga kei ira na tamata. Ni'u sa qai kila edaidai ke sa bula ko Apisalomi, ka mate edaidai ko i keimami kece ga, ke sa vinaka vei kemuni, ia oqo, mo ni tu cake, mo ni curu yani, ka vosa vakayalovinaka vei ira na nomuni tamata. Ni'u sa bubului vei Jiova, kevaka ko ni sa sega ni curu yani, ena sega ni tiko kei kemuni e dua na tamata ena bogi edaidai. Ia ena ca vakalevu vei kemuni na ka oqo, ka vakalailai na ka ca kece ga sa yacovi kemuni, ni kemuni a cauravou ka yacova na gauna oqo. A sa tu cake na tui, ka laki tiko mai na matanikoro, a sa tukuni vei ira kece ga na tamata, ka vaka, Raica, sa tiko na tui mai na matamatanikoro. A ra sa lako kece mai na tamata ki vei koya na tui, ia e a dro ko ira na Isireli na tamata yadua ki na nona valelaca. A ra sa veileti na tamata kece ga ena veimataqali kece ga ni Isireli, ka kaya, Sa vakabulai keda na tui mai na ligadra na nodra meca kece ga, ka vakabulai keda mai na ligadra na kai Filisitia. Ia sa qai dro mai na vanua ena vuku i Apisalomi. Ia ko Apisalomi, o koya eda lumuta me noda tui, sa mate ena ivalu. Ia oqo, a cava dou sa sega kina ni kaya, me sa kau tale mai na tui? Sa qai talaki ko Tevita na tui ki vei rau na bete, Setoki kei Epaiaca, ka kaya, Drau kaya mada vei ira na qase ni Juta, A cava dou sa berabera sara kina ni kauta tale mai na tui ki na nona vale, ni sa rogo mai vua na tui, io, ki na nona vale, na nodra vosa kece ga na Isireli? Oi kemudou na wekaqu, na suiqu kei na lewequ, oi kemudou, ia ka cava dou sa berabera sara kina ni kauta tale mai na tui? Ia drau kaya vei Amasa, Ko sa sega li ni suiqu kei na lewequ ko iko? Me cakacaka vakaoqo vei au ko Jiova, ka vakakuritaka, kevaka ko sa sega ni mai kapiteni ni valu tiko ga e mataqu me isosomi kei Joapi. A sa vagolea ko koya na lomadra kece ga na tamata e Juta, me vaka era sa dua bau ga na tamata. A ra sa talaki kina vua na tui, ka vaka, Mo ni lesu mai ko i kemuni kei ira kece ga na nomuni tamata. A sa lesu na tui ka yaco ki Joritani. A ra sa lako ki Kilikali ko ira na Juta, me ra tavaki koya na tui, ka me ra kauti koya na tui ki taikadua ni Joritani. Ia sa vakariri ko Semeai na luve i Kira na Penijamini, ko koya mai Piurimi, ka lako sobu kei ira na Juta me tavaki Tevita na tui. A ra sa tiko vata kaya e le 1000 na tamata vei ira na Penijamini, kei Sipa tale ga e dua na tamata vei ira na lewe ni vale i Saula, kei ira na luvena tagane e le 15, kei na nona tamata e le 20 era sa lako vata kaya. A ra sa liutaka na tui ki taikadua ni Joritani. A sa kau yani ki taikadua na ilelele me vakaleleci kina na nona lewe ni vale na tui, me kitaka tale ga na ka sa vinaka vua. Ia sa cuva sobu ko Semeai na luve i Kira ena mata ni tui ni sa yaco ko koya ki taikadua ni Joritani. A sa kaya vua na tui, Mo ni kakua ni nanuma vei au na ivalavala ca, na noqu turaga, ia mo ni kakua ni nanuma me rarawa kina na lomamuni na tui, na ka ka'u sa cakava vakayalo ca ko i au na nomuni tamata ena siga ko ni a lako tani kina mai Jerusalemi, na noqu turaga na tui. Au sa kila ko i au na nomuni tamata ni'u a kitaka na ka ca. O koya oqo au sa liu kina edaidai vei ira kece ga na mataqali i Josefa, ka lako sobu mai me tavaki kemuni na noqu turaga na tui. A sa vosa mai ko Apisai na luve i Seruaia, ka kaya, Me sega li ni vakamatei ko Semeai e na vuku ni ka oqo, ni sa rukaki koya ka lumuta ko Jiova? A sa kaya ko Tevita, A cava li vei kedatou, oi kemudrau na luve i Seruaia, ni drau sa noqu meca edaidai? Me dua li na tamata vei ira na Isireli me vakamatei edaidai? Au sa sega beka ni kila niu a nodra tui na Isireli edaidai? Sa kaya tale ga na tui vei Semaia, O na sega ni mate. A sa bubului kina vua ko koya na tui. A sa lako sobu ko Mefiposece, na luve i Saula, me tavaki koya na tui. A sa sega ni vuya oti na yavana, se ko Tiva na kumina, se sava na nona isulu, mai na siga a lako tani kina na tui, ka yacova na siga ka tale vakacegu mai kina. Ia ni sa lako mai ki Jerusalemi me tavaki koya na tui, sa kaya vua ko koya na tui, A cava ko a sega ni lako vata kina kei au, Mefiposece? A sa kaya ko koya, Noqu turaga na tui, sa cakacaka vakailasu vei au na noqu tamata. Niu sa kaya koi au na nomuni tamata, Au na vauca na ivodovodo ki na asa meu vodo kina, ka lako vata kaya na tui. Niu sa lokiloki koi au na nomuni tamata, a sa laki beitaka vakailasu na nomuni tamata ko koya vei kemuni na noqu turaga na tui. Ia sa vaka e dua na agilosi ni Kalou na noqu turaga na tui. Ia mo ni cakava na ka e vinaka vei kemuni. Ni ra sa vaka na tamata mate e matana na noqu turaga na tui ko ira kece na mataqali ni tamaqu. Ia ko ni a lesia na nomuni tamata meu tiko vata kei ira era kana mai na nomuni tepeli. Ia sa dodonu vakacava meu tagi tale vua na tui? A sa kaya vua ko koya na tui, A cava ko sa vosa tiko kina e na vuku ni nomu ka? Au sa kaya oti, Drau wasea na vanua kei Sipa. A sa kaya vua na tui ko Mefiposece, Me taura kece ga ko koya ni sa qai lako vakacegu tale mai ki na nona vale na noqu turaga na tui. A sa lako sobu mai Rokilimi ko Pasiliai na kai Kiliati, ka lako vata kaya na tui ki tai kadua ni Joritani, ka me kauti koya ki tai kadua ni Joritani. Ia sa tamata qase sara ko Pasiliai, e 80 na nona yabaki. A sa vakania na tui ni sa tiko mai Meineimi, ni sa tamata vutuniyau sara ko koya. A sa kaya na tui vei Pasiliai, Daru lako vata yani, kau na vakani iko ni daru sa tiko mai Jerusalemi. A sa kaya vua na tui ko Pasiliai, Ena bogi vica tale na noqu bula meu lako cake kina kei na tui ki Jerusalemi? Sa 80 na noqu yabaki ena siga oqo. Au sa kila rawa beka na ka vinaka kei na ka ca? Sa kila rawa beka na nomuni tamata na kena ikanakana ni ka kau sa kania, se na ka kau sa gunuva? Au sa rogoca rawa tiko li na domodra na tagane dausere kei na yalewa dausere? Ia ka cava meu vakaocataki kemuni kina na noqu turaga na tui, ko i au na nomuni tamata? Ena lako vakalailai ga na nomuni tamata kei na tui ki tai kadua ni Joritani. Ia me sauma ena cava vei au na tui ena ka levu vakaoqo? Meu lesu mada na nomuni tamata, meu mate ena noqu koro, ka voleka ki na ibulubulu i tamaqu kei tinaqu. Ia raica, na nomuni tamata ko keimami, me lako vata yani ko koya kei na noqu turaga na tui. Ia mo ni cakava vua na ka e vinaka vei kemuni. A sa kaya na tui, Ena lako vata kei au ko Kimami. Ia kau na cakava tale ga vua na ka vinaka vei iko. Ia na ka kece tale ga ko na kerea vei au, kau na kitaka vei iko. A ra sa lako kece yani na tamata ki tai kadua ni Joritani. Ia ni sa yaco ki tai kadua na tui, sa reguci Pasiliai ko koya na tui, ka vosa vakalougatataki koya. A sa lesu tale ko koya ki na nona vanua. A sa lako yani ki Kilikali na tui, a sa lako vata kaya ko Kimami. A ra sa kauta na tui ko ira kece ga na Juta, ka dua na kena iwasewase vei ira na Isireli, ni sa wase rua. Ka raica, era lako mai vua na tui ko ira kece ga na Isireli. A sa kaya vua na tui, A cava era sa butakoci kemuni kina ko ira na weka i keimami na Juta? A ra sa kauti keimami na tui kei na nomuni lewe ni vale, kei ira vata kece ga na nomuni tamata, ki tai kadua ni Joritani. A sa kaya vei ira na Isireli ko ira kece ga na Juta, Ni sa weka i keimami dina na tui. Ia ka cava kemuni sa cudru kina ena vuku ni ka oqo? Keimami sa kana li vakalailai vua na tui, se sa solia beka vei keimami ko koya e dua na isolisoli? A ra sa vosa na Isireli vei ira na Juta ka kaya, Sa neimami e 10 na ivotavota e na tui, a sa neimami vakalevu ko Tevita, a sa nomuni vakalailai ga. A cava kemuni sa beci keimami kina, ni keimami sa sega ni tarogi mada e liu e na vuku ni nona kau tale mai na neimami tui? A sa kaukauwa na nodra vosa na Juta, ka malumalumu na nodra vosa na Isireli. Wase 20. A sa tiko mai kea e dua na tamata ca, na yacana ko Sipa, na luve i Pikiri, e na mataqali i Penijamini. A sa uvuca ko koya e dua na davui ka kaya, Sa sega na noda tikina kei Tevita, ka sega na noda ivotavota vua na luve i Jese. Oi kemudou na Isireli, ni lesu na tamata yadua ki na nona valelaca. A sa lako tani ko ira kece ga na Isireli mai vei Tevita, me ra muri Sipa na luve i Pikiri. Ia ko ira na Juta era kabita na nodra tui mai na Joritani ka yacovi Jerusalemi. A sa lako ko Tevita ki na nona vale mai Jerusalemi, a sa kauta ko koya na tui na yalewa ka watina lalai. Eratou lewe 10 o ratou ka laiva ko koya me vakatawa na vale, ka kauti iratou ki na dua na vale me ratou vakarairaici, ka ra vakani iratou, ka sega ni curu vei iratou. A ratou sa sogolati tiko ka yacova na siga eratou sa mate kina, eratou sa tiko vakayada ga. A sa kaya vei Amasa ko koya na tui, Mo soqoni ira vata vei au na Juta e na bogi tolu, ia mo mai tiko ki ke. A sa lako ko Amasa me soqoni ira vata na Juta. A sa berabera ko koya, a sa oti na siga ka lokuca vua ko koya. A sa kaya vei Apisai ko Tevita, Oqo ena levu cake na ka ca ena kitaka vei keda ko Sipa na luve i Pikiri, ka lailai ka kitaka ko Apisalomi. Mo kauti ira na tamata ni nomu turaga, ka cici muri koya, de curuma eso na koro vakabai, ka sa yali kina vei keda. A ra sa muri koya yani na tamata i Joapi, kei ira na Kireci, kei ira na Pileci, kei ira na tamata qaqa kece ga. A ra sa lako tani i Jerusalemi me cici muri Sipa na luve i Pikiri. Ia ni ra sa lako voleka ki na vatu levu mai Kipioni, sa mai sota kei ira ko Amasa. Ia sa sulumaka ko Joapi na nona isulu ni valu, ka sa tu ena ivau ni tolona e dua na iseleiwau ena kena taga. Ia ni sa lako tu ko koya, sa lutu mai na kena taga. A sa kaya vei Amasi ko Joapi, O sa bula vinaka na wekaqu? A sa taura na kumi i Amasa ko Joapi ena ligana imatau me reguci koya. A sa sega ni nanuma ko Amasa na iseleiwau ena liga i Joapi. A sa cokai koya kina ena ketena, ka sa kasabura na nona wawa ki na qele, ka sa sega ni vakarautaka vua. A sa mate ko koya. Ia erau sa cici muri Sipa na luve i Pikiri ko Joapi kei Apisai na tacina. A sa tu vakadua mai kea e dua na tamata i Joapi, ka kaya, O koya sa vinakati Joapi kei koya sa totaki Tevita me muri Joapi. A sa davo no ena nona dra ko Amasa ena salatu. Ia ni sa raica na tamata koya ni ra sa tu vakadua na tamata kece ga, sa qai kauti Amasa tani mai na salatu ki na were. A sa ubia ena dua na isulu, ni sa raica ko koya era sa tu vakadua ko ira kece ka mai donui koya. Ni sa kau tani mai na salatu, era sa qai lako yani na tamata kece ga me muri Joapi, me cici muri Sipa na luve i Pikiri. A sa lakovi ira yani ko koya na nodra mataqali kece ga na Isireli, ka yaco ki Epeli kei Pecimaka, ki vei ira kece tale ga na Peri, a ra sa soqoni vata ka laki muri koya. A sa lako ka buku na druadrua vei koya mai Epeli ni Pecimaka, a ra sa viria na koro e dua na suva, a sa tu ena kele. Ia ko ira na tamata kece ga era tiko vata kei Joapi, era sa tukitukia na bai me vakabalea. Sa qai kaci mai na koro e dua na yalewa vuku, Dou rogoca, dou rogoca, dou kaya mada vei Joapi me toro mada mai ki ke, meu vosa vei iko. A sa toro vua ko koya, a sa kaya na yalewa, O iko ko Joapi se segai? A sa kaya ko koya, O i au ga. A sa kaya vua ko koya, Mo rogoca na vosa ni nomu vada. A sa kaya ko koya, Au sa vakarorogo tiko. A sa vosa ko koya ka kaya, Era a dau kaya e liu, me ra tarogi Epeli ga. A ra sa qai dau tinia vakaoqo, Oi au e dua vei ira na Isireli sa cata na ivalu, ka sa yalodina. Ko iko o sa segata mo vakarusa e dua na koro ka dua na tinana vei ira na Isireli. A cava o via tiloma kina na ivotavota i Jiova? A sa vosa ko Joapi ka kaya, Me yawa sara, me yawa sara vei au, meu tiloma se vakarusa. Sa sega ni vakaoqo. Ia, sa dua ga na tamata mai na ulunivanua i Ifereimi, ko Sipa na yacana, na luve i Pikiri, sa dodoka na ligana vua na tui, io vei Tevita. Dou soli koya duadua ga mai, kau na qai lako tani mai na koro. A sa kaya vei Joapi na yalewa, Raica, ena viritaki vei iko na uluna ki daku ni bai. A sa lako na yalewa ena nona vuku vei ira kece ga na tamata. A sa tamusuka na ulu i Sipa na luve i Pikiri, ka viritaka yani vei Joapi. A sa uvuca na davui ko koya, a ra sa lesu yani mai na koro na tamata yadua ki na nona valelaca. A sa lesu ki Jerusalemi ko Joapi vei koya na tui. A sa nodra turaga na tamata ivalu kece ga na Isireli ko Joapi. A sa nodra turaga na Kireci kei ira na Pileci ko Pinaia na luve i Jioata. A sa turaga ni vakacavacava ko Etorami. A sa dauvola na ka ni matanitu ko Jiosafati na luve i Ealute. Ia sa vunivola ko Siva. A rau sa bete ko Setoki kei Epaiaca. Ia na turaga erau dau tiko vei Tevita ko ira na luve i Jairi. Emeni.